Merci de vous abonner, de partager, de liker. Je pense à vous. Avant de vous installer pour la relaxation, vous allez vous assurer que vous ne serez pas dérangé, c'est-à-dire que vous mettez votre téléphone en mode avion, vous fermez la porte, éventuellement vous prévenez les gens présents dans la maison ou dans le local, et vous faites en sorte d'être parfaitement tranquille. Maintenant, vous allez vous installer pour la relaxation. Paume main vers le ciel, les bras légèrement écartés du corps, juste ce qu'il faut pour être confortable. Vous laissez les pieds tomber vers l'extérieur, les genoux roulés vers l'extérieur. Vous ramenez le menton légèrement dans le cou pour étirer la nuque, puis vous laissez les muscles de la nuque se détendre. La tête se placera d'elle-même. Maintenant, vous allez imaginer que vous êtes sur une plage de sable fin. Il fait chaud, il fait beau, et vous avez la plage pour vous tout seul. Vous êtes allongé sur le sable. Tout l'arrière de votre corps s'enfonce dans le sable, imprime sa marque dans le sable. Sentez la chaleur du sable brûlant réchauffer l'arrière de votre corps. Et vous laissez tout l'arrière de votre corps s'enfoncer dans le sable. Sentez à l'arrière de votre corps la chaleur sur toute la surface de l'arrière de votre corps. Et vous laissez bien s'enfoncer dans le sable l'arrière de votre crâne. Sentez le sable brûlant qui remonte dans votre cou et réchauffe vos vertèbres. Toutes les vertèbres de l'atlas jusqu'au coccyx sont réchauffées par le sable brûlant. Vos épaules sont attirées par le sol et s'enfoncent dans le sable. Les bras s'enfoncent dans le sable chaud, les coudes, et la chaleur défait les articulations des coudes et les détend. Les avant-bras s'enfoncent dans le sable chaud. Le dos des mains, sentez le sable brûlant sur le dos de vos mains et vos doigts, les pouces, les index, les majeurs, les annulaires, les auriculaires. Tout l'arrière de vos bras s'enfonce dans le sable chaud. Vos épaules sont réchauffées et vos omoplates également s'enfoncent dans le sable. Vos omoplates impriment leur marque dans le sable chaud. Et le sable brûlant remonte entre vos omoplates, agrandit l'espace entre vos omoplates et réchauffe intensément la colonne vertébrale. Les articulations des côtes sur les vertèbres se relâchent tout en se réchauffant et la colonne vertébrale se réchauffe intensément encore. Puis les reins se réchauffent intensément au sable brûlant, se régénèrent. La taille se relâche et se réchauffe. Le bas du dos se détend et se réchauffe. Vous sentez votre sacrum qui se réchauffe au sable brûlant, le coccyx également, puis les fessiers qui s'enfoncent profondément dans le sol, dans le sable chaud. Les cuisses se réchauffent au contact du sable et impriment leur marque dans le sable. L'arrière des genoux,
Vous sentez le sable qui remonte dans l'arrière de vos genoux. Les mollets impriment leurs marques dans le sable brûlant et les tendons d'Achille se réchauffent intensément au sable brûlant. Les talons s'enfoncent dans le sable et la chaleur qui remonte du sable réchauffe la plante de vos pieds, puis vos orteils, un à un, les gros orteils, les seconds orteils, les troisièmes orteils, les quatrièmes orteils, les cinquièmes orteils. Tout l'arrière de votre corps s'enfonce dans le sable brûlant. Visualisez l'empreinte de votre corps dans le sable. Au-dessus de vous, le soleil illumine le ciel et réchauffe la terre de ses rayons. Et vous sentez ces rayons de soleil qui baignent la totalité de votre corps. Vous sentez un de ces rayons qui se glisse entre chacun de vos orteils. Et vous sentez les rayons du soleil qui réchauffent toute la surface de vos pieds. Les rayons du soleil qui enveloppent vos chevilles. Puis qui réchauffent l'avant des jambes au niveau des tibias, les côtés des mollets. Les rayons de soleil facétieux vont jusqu'à se glisser à l'intérieur de vos genoux pour dilater les genoux, les laisser se détendre, se réchauffer. Les rayons de soleil effleurent toute la surface des cuisses et les réchauffent. Les aines et le bassin, la totalité du bassin est baignée par les rayons du soleil. Le dessus, le dessous, les côtés. Le ventre tout entier est baigné par le soleil, les côtés du tronc. Et un rayon de soleil vient particulièrement toucher votre nombril. Et vous laissez la lumière du soleil, sa chaleur, son énergie entrer dans votre corps par votre nombril et se glisser dans la totalité de votre corps. Les rayons du soleil continuent de baigner la surface du corps, la cage thoracique. Imaginez chaque côte, du bas vers le haut, qui s'illumine sous les rayons du soleil, un rayon de soleil par côte, et vous remontez petit à petit jusqu'aux clavicules. Les clavicules s'illuminent. Les articulations des clavicules sur le sternum s'illuminent et le sternum tout entier prend la couleur du soleil. Les articulations des clavicules sur les épaules s'illuminent et se relâchent. L'intérieur des épaules se relâche. Toute la surface de vos bras est baignée de soleil, l'intérieur des coudes, l'intérieur des avant-bras, l'intérieur des poignets. Sentez la caresse du soleil sur l'intérieur de vos poignets, l'intérieur des mains, les doigts, un à un, les pouces, les index, les majeurs, les annulaires, les auriculaires.
Laissez tout l'avant de votre corps être baigné de soleil, votre cou. Un rayon de soleil vient particulièrement toucher le milieu du cou, là où se trouve la pomme d'Adam chez les hommes, puis baignez le visage, le menton, la mâchoire, les oreilles, les pavillons des oreilles. Et un rayon de soleil vient particulièrement se glisser à l'intérieur des conduits auditifs pour détendre ces conduits auditifs. Les joues sont baignées de soleil, les lèvres, le nez, les pommettes, les paupières, les tempes, les sourcils, l'espace entre les sourcils, le front, le cuir chevelu. Imaginez les rayons du soleil qui viennent se glisser dans vos cheveux et leur donnent la couleur du soleil. Et à nouveau, les rayons du soleil viennent se glisser dans vos cheveux. Votre chevelure s'illumine et petit à petit, la totalité de votre corps s'illumine comme un soleil. Visualisez la totalité de votre corps irradiant de lumière. Votre corps tout entier se libère et s'apaise. Votre être tout entier se libère et s'apaise. Maintenant, vous allez amplifier votre respiration. Plusieurs fois. Encore. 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 Puis vous allez remuer la langue dans la bouche. Bougez la mâchoire d'un côté puis de l'autre. Les muscles du visage. Vous allez laisser la tête tomber d'un côté puis de l'autre. Puis vous pourrez bâiller, vous étirer. Et tranquillement, à votre rythme, vous pourrez commencer à sortir de la relaxation.